guys, welcome back to my channel. Kalau kalian belum tahu nama aku siapa, nama aku Kalista. And for today's video aku bakal membuat new squishy tag. Aku kredit ke Meliana Gotania dan Satadel Twins. So without further ado, let's get started. Sorry bad lighting ya, karena emang cuacanya lagi agak gelap. Dan pertanyaan pertama yaitu squishy paling baru. Untuk itu aku punya Bite on Sunban. Ini tuh aku dikasihnya tuh tanggal 15 Juni. Jadi ini udah termasuk baru ya. Next question. Pertanyaan kedua yaitu squishy paling lama gak ada crack and defect. Untuk itu aku punya Jambu. Ini gak ada crack or defect sama sekali. Makanya aku lagi suka sama squishy ini. Next question. Pertanyaan ketiga yaitu wishlist squishy terbaru. Aku pengen Kibru Galaxy Ice Cream sama yang baru. Ini nggak baru sih, udah agak lama. Bubu the Cloud yang Galaxy. Next question. Pertanyaan keempat yaitu squishy yang akan kamu jual. Untuk itu sih nggak ada. Tadinya sih aku pengen jual satu squishy tapi nggak jadi. Next question. Pertanyaan kelima yaitu original packaging yang nggak crumpled. OP squishy ya. Untuk itu aku punya ini My Melody Ice Cream. Ini emang agak crumpled sedikit, tapi dia nggak crumpled banget juga sih. Next question. Sorry suara aku agak serak karena lagi batuk. Pertanyaan keenam yaitu squish yang baru dikasih seseorang. Untuk itu aku ini Bite on Sunban lagi. Ini aku dikasih sama saudara aku namanya Gladys. Ini tuh kayak habis di-bite gitu, habis digigit dan dalamnya coklat. Next question. Pertanyaan ketujuh yaitu squishy favorite. Sebenarnya aku punya banyak, tapi aku pilih satu aja. Aku pilih My Melody Ice Cream. Sebenarnya ada banyak, tapi aku pilih salah satu aja. Next question. Pertanyaan ke-8 yaitu brand squishy yang lagi kamu suka. Untuk kita aku pilih Kibro, Punimaru, iBloom. Yang terakhir adalah Toy Box. And by the way, pertanyaannya itu aku udah tulis di buku. Pertanyaan ke-9 itu, kalau mau beli squishy, all shop apa yang kamu targetin untuk beli squishy? Untuk itu aku mau Kapi sama SSI. Pertanyaan ke-10 yang terakhir, squishy yang kamu tahu baru rilis dan kamu langsung beli. Untuk itu aku langsung beli ini. Sebenarnya ini udah lama, tapi aku mau langsung beli aja. So guys, thanks for watching my video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. Oh yeah, thanks for 68 subscriber. Oh my god. Please ditambahin sampai 100 atau 10.000.